Evet. Silahını mı bekliyorsun sen? Silahını bekliyor. Kuzey Alp'in silahı vardı. Onu iyi atmıyor diye yolladık tamire. Peki o arada senin bir sürü araban var Kuzey Alp değil mi? Evet. En güzel 10 tane arabanı bize gösterir misin? Hem de 10 tane arabam. Hem bir sayalım bakalım 10 tane çıkar mı böyle içlerinden. Bir sürü burada bir araba kutumuz var bizim. Gösterelim mi orada nasıl arabalarımız var? O neymiş öyle? Ha, böyle bir antika var. Bir tanesi bu mu en sevdiğin arabalarından? Evet. Bir tanesi bu. Diğerleri o kocaman bir araba, onu bir göstersen ya, büyük olanı bir görelim o nasıl bir şeymiş. O da öyle bir araba. Başka şu yeşil araba bak elinde tuttuğun, o da çok ilginç bir arabaya benziyor. Üstünde de böyle değişik bir şeyler var. Evet. Ona bir bakabilir Düğmeye miyiz? basınca öne gidiyor. Bu düğmeye basınca onu unuttum. Sadece ses çıkartıyordu galiba. Ben öyle hatırlıyorum. Vay, Gidiyordu bu baba, güzel buna bir arabaymış basınca. Kuzey Alp. Buna basınca gidiyordu. Evet, gidiyordu ona basınca. Doğru diyorsun. Pili bitmiş galiba onun. Ne dersin? Evet. Pili bitmiş. Baba peki pil var mı? Pil var, takabiliriz sonra. O dursun bir köşede. Daha sonra pil takarız ona. Diğer arabalara biz bakalım. 2 etti arabalar. 10 tane araba göstereceğiz. Bakalım. O ne? Mercedes. Minik bir Mercedes'imiz var. Martı kanat mı o? O da güzel bir araba. Ben de severim o arabayı. Başka hangi arabaları var çok sevdiğin? He, Tostos'u da seversin sen, evet. Bunun neydi özelliği, böyle sürdüğümüz zaman bagajını açıyordu değil mi? Arka bagajını da açıyor. Arka bagajında mı açıyor? Bir bakalım. Hakikaten de açıyormuş arka bagajını Kuzey Alp. Başka neler var orada, bir bakabilir miyiz yine? Devam edelim bakalım göstermeye arabalarımızı. O Safari Jeep'i. O birazcık hasarlıydı galiba. Kuzey Alp tekerleği mi bozuktu? Onun nesi vardı? Yo, bütün tekerlekleri duruyor. Yanlış mı hatırlıyorum? Bozukluğu gibi geldi bana. Çok iyi gitmiyordu. Tekerlekleri bozuktu değil mi? Çok iyi gitmiyordu ama güzel bir oyuncaktı o da. Bayağı eskiden kalma bir oyuncağımız, bozuk da olsa. Bakalım şimdi başka neler çıkacak oradan. Angry Birds. Bunun özelliği neydi? Böyle gittiği zaman kanatlarını sallıyordu. Bir de başının üstündeki şeyi oynuyordu değil mi? Basın üstündeki ben görmüştüm. Evet. Bakalım başka neler geliyor oradan. Çok yaşa. O ne ya? En sevdiğin arabalardan biri o mu? Minik itfaiye. O sen çok küçükken, bebekken almıştık onu. Başka çıkartalım bakalım. Burada da çok minik. Bu sürpriz yumurtadan mı çıkmıştı Kuzey? Evet. Bir tane mini Cooper var. Minnacık. Sürpriz yumurtadan çıkmıştı bu araba. İyi de zaten minnacık araba neyin içine sığsın ki? Evet, bence de. Sırtasının içinden çıktı bu da. O da Cheetos'tan çıkan bir arabaydı değil mi? Evet. Şey vardı çok güzel Kuzey Alp ya. Ben onları çok seviyordum. McQueen arabaları vardı. Onlar nerede? Yeni almıştık ya. Ben de seviyorum onları. Evet, onlar güzel arabalar değil mi? Bir de McQueen arabalarımıza bakalım bir. Buralarda var bayağı bir arabalar falan ama şöyle bir aralarda düşmüşler. Bunların arasından çıkar mı acaba? Bir tane yarış arabası vardı okulda, en düştü onu. En sevdiğim oydu. Ha, okulda düştü değil mi o araba? Evet ya, ona üzüldük. Hakikaten sevdiğimiz bir arabamızdı. Bulamadık da okulda düşünce. Burada bir tane şey buldum ben. Bunun içinden bile araba çıkıyor Kuzey Alp.
Bak bunun içine bile araba girmiş. Her taraf araba dolu, oyuncak araba dolu. Var mı başka? Bulamadık değil mi? Ayağınla mı sayıyorsun? Evet. Ayağınla arabaları sayıyorsun demek ki. He? 8. 8 tane olmuş. Bakalım başka bir şeyler çıkar mı oradan? Bu kırık. Ha, o kırık. O babasının oyuncağıydı çocukluğundan ama kırıldı. Hı hı. Çok iyi getiriyor. Evet. Güzel. Burada yine benim çok sevdiğim bir araba gördüm. Bak ben bunu çok seviyorum. Bu taşıyıcımız bizim. Bu arabayı ben hakikaten seviyorum. Çok güzel bir araba. O da ne? Challenge bir tane oyuncağımız vardı bizim, yarış oyuncağı. Onun içinden çıkmıştı galiba o. Şunu da koyalım Kaç şuraya. oldu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Bu da bu 12. Bir de burada var 13. Bir sürü arabamız var değil mi? Hayır baba, bunu almamıştık ya. Bu burada duruyordu. Anladım. Tamam. 12. Onu diyorum. Çok güzel arabaların. Teşekkür ederiz. Görüşürüz. Görüşürüz diyelim. Evet. El salladık. Görüşürüz. Hadi bakalım.